Tsawra ai lu ga ginwang na buga hpung masha ni, dai ni Karai Kasang a mungga hpe karan jan nna hta, Yawhan laika daw kaba 15, kaji 4, 5 hpe hti nna, ndai lam hte seng na anhte jawm myit sa wa ga. Daw kaba 15 kaji 4, tsabyi lakung gaw tsabyi ru madung hta n jung n noi yang gaw, shi chyu sha asi n si lu ai zawn, nanhte mung ngai hta n jung n noi myit yang gaw, asi n si lu myit dai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai, kaning rai nme law, ngai hte hka jang nanhte hpa mung n galaw lu myit dai, nga na tsun da ai gaw, dai ni Karai Kasang hte hka yang anhte ni hpa n lu galaw ai, kaja ai lam ni hta anhte ni n mai galaw n lu galaw ai lam ni, lu galaw hkra galaw shakut timung akyu n pru ai lam ni nga ai, nga na re ngu na dai ni anhte chye ga ai. Rai majaw, anhte ni dai ni anhte Edinsun gaw anhte hpe shinggyim masha hpe hpan tawn ai gaw, asak hpun hte kaja hte n kaja ai hpe chye ginhka ai hpun ngu ai hpe lahkawng hpe hpan tawn ai gaw, anhte ni gaw asak hpun hte langai mi gaw si ai hpun re, dai hpe hkum sha, sha ai shani si na re, rai timung, ndai hpe mung shinggyim masha gaw lata mut la mu ga, shanhte myit hte Karai Kasang shanhte hpe gyit hkang tawn ai nga n nga, shi nan gyit hkang da ging timung, shi nan hpan da na she masha rai wa timung, shinggyim masha hpe tsawra ai majaw, wang lu wang lang ahkang jaw da ai gaw, shi a tsawra myit hpe anhte mu lu ga ai. Hpa majaw nga jang gaw, Karai Kasang hpe tsawra jang she, tsawra ai myit hte, hkrit hkungga ai myit hte she, shi gaw, shi hpe anhte ni gaw nawku daw jau lu na re. Lam shagu hta akyu amyat hpe myit na sawn na, anhte naw yang, anhte ra aku n byin wa jang, shaman chyeju lu na, shaman chyeju lu na nga, anhte myit ra aku n byin jang, gara hku rai wa na. Anhte ni a kanu kawa ni hte gaw, kanu kawa ni anhte hpe tsawra ai lam chye, anhte mung kanu kawa ni hpe tsawra ai, re ai majaw gaw, matsan tim yak timung, mara n shagun, lu su timung, chyawm pyaw hte anhte ni gaw, prat tup, nja nhpra hte nta dinghku ni kaw nga wa ai zawn, anhte ni mung Karai Kasang hte rau, Karai Kasang hpe mung ning rai na myit hte anhte ni gaw nawku daw jau sa wa ra na re ngu chye ga ai. Yang gaw, dai ni mungkan hta anhte ni gaw, shinggyim masha gaw, ndai hka bu zawn, hka paleng zawn, ndai Roma daw kaba 9 kaji 21, 23 kaw na zawn, hpung shingkang a matu shawng e lajang da ai chyeju di, chyeju di nga na baw, di bu ni, dai zawn zawn anhte lama ma bang da ra ai baw re. Rai majaw, anhte ni a shinggyim masha Karai Kasang hpan da na, ladi kaw na nsa gut bang na ai hte hkrung ai masha langai mi rai wa ai gaw, hpan tawn ai Karai Kasang hpe anhte kamsham hkap la na, anhte kaw shung nga shangun bang da ai mai ai baw, anhte arung arai ni rai ga ai. Rai majaw gaw, dai ni, anhte ni Karai Kasang hte sha n rai yang, Karai Kasang kaw she anhte gaw kaja ai, n kaja ai, chyeju hte hpring ai, asak hkrung ai, machye majang ni nga na re. Karai Kasang n lawm yang gaw, kaja ai hpe chye ginhka timung, n kaja ai hpe chye timung, kaman rai nga ai, dai gaw anat hte seng ai, Satan hte seng ai, n kaja ai ni hpe sha shangai shaprat mayat maya ai lam she re ngu na dai ni chye lu ga ai. Rai majaw, dai ni gaw, anhte ni Madu Yesu, mungkan a hpaji hte Karai a hpaji hpe anhte ni dai ni mu lu na matu, mungkan a myit ai hku, sawn ai hku, grai jaw ai hku, Karai Kasang n hkap la ai lam ni hpe gaw, Madu Yesu nan, mungkan ga kaw yu sa wa na, shi shawng nan magam gun nga ai ten ni hta, nam maling kaw Satan chyam dinglik ai ten ni hta anhte mu lu ai. Shi gaw kalang grai nhtoi 40 a lusha gam grai kawsi nga ai ten ni hta, anat Satan mung du wa na, shi hte rau myi man jaw shaga hkat ai hta, ndai lam mahkra gaw shi tsun dan na she, shi a sape ni chye ai lam she re. Dai ten hta shi magam rai n gun ai, ya gun sa wa sa na gaw, Satan gaw baw pru wa na, nang gaw kawsi ai, nang n mai si ai, amu kaba naw galaw ra ai. Rai yang gaw, ndai muk hpe galaw dat ai hte, nlung tawng kaw na muk hpe galaw dat ai hte, nang mung kan mung hkru na, bai na, na atsam hpe mung nang chye na, shabyin ya hkraw ya ai Karai Kasang a myit masa hpe mung mu la na, dai sha n-ga, ya nang woi awn zinlum sa wa na, masha ni yawng muk hpe mung nang gaw lusha ni hkru hkru hkat hkat hte shaman jaw ya lu na, ngu ai baw ni hte, shi gaw, masha ni hpe mung woi awn lu ga masan sa ai lam ladat ni hte, shi tsun ai gaw, shinggyim masha myi nyan bawnu hpaji hku gaw grai kaja hku re, rai timung, Karai Kasang n lawm yang, kaja timung, n kaja timung, kaman rai nga ai hpe chye nga, ai. Dai majaw Yesu gaw dai hpe gaw n hkap la ai, shinggyim masha gaw lusha hte sha asak n mai hkrung ai, Karai a mungga hte sha hkrung ra ai, nga tsun ai. Dai ni asak mung, shat lusha sha, shat lusha kaw sha asak hkrin ai n rai, shat sha na dai ni nsi sana ngu kadai n lu tsun ai. Si ai lam gaw lam amyu myu hte tam na si chye ai re ai. Timung ya dai ni gaw, ka tawng kaw na muk hpe n hpan da timung, muk tawng manga hte nga, lahkawng kaw na masha 5000, la hkrai hkrai 5000, dai kaw anum ni ama ni hpe pyi n hti shalawm ai. Dai ni hpe hkru hkra jaw na gaw mung 12 ngam hkra hpan da ai lam, kalang mi 4000, masha la hkrai hkrai 4000 hpe mung kalang, ning rai na shaman ya ai lam ni, mauhpa lamik kumla ni nga ai. Anhte gaw kalang mi, nawku jawng nchyun kaw na gumhtawn shangun ai mung, anhte shinggyim masha ni a myit nyan bawnu hpaji hte myit sawn ai ra ai lam ni rai ga ai, grai hkyak ga ai, grai mai, grai kaja ai re. Anhte ni dai kaw gumhtawn dan dat ai hte gaw, Chyum laika kaw na mung, nang gaw lagaw kaw ka tawng nlung hte n hkra u ga, lamu kasa ni na nang hpe pawn ba na re nga ai lam ni gaw, Shakawn Kungdawn 91 hpe jaw ai lam hku na mung, lu shateng la, tinang mung myit dik la, tinang hpe mung Karai Kasang gaw teng sha nan hte yu nga a hka nga na mung chye, nga na, mu ai masha ni mung bai mau na gaw, yawng mayawng hpe jahkring a laman hta, woi lakawn na gaw Karai Kasang a kaja ai, sak hkrung ai lam ni Karai Kasang hpang de lu woi sa wa na re, ngu ai hku, shinggyim masha a myit nyan bawnu hpaji hku gaw, ndai hpe hkap la nan hkap la na baw, hku na gaw rai ga timung, Yesu gaw ndai a lam lachyum ni hpe chye ai. Re ai majaw, na Karai Kasang hpe, Yehowa hpe n mai chyam ai, nga na tsun sadi jaw ai. Rai timung, htawm hpang de gaw, Yesu gaw shi galaw dan ai lamik kumla law law, Chyum laika kaw laika hku ka da yang pyi, grai law na re nga, law law n lu ka da ai lam ni nga ai, law law shi galaw dan ai lam ni hpe tsun da nga ai. Nang gaw, Chyum laika buk timung, ning rai na mauhpa lamik kumla ni hte pri rai nga ai re, dai hpe anhte tsun mayu ga ai. Bai na, hpang jahtum na langai gaw, Yesu hpe Satan gaw grai tsaw ai, bum de woi sa na mungkan ting a nga manga sutgan sut rai ni, arawng aya ni hpe shi a asam hte madun dat ai. Grai mungkan ting hpe mada yu lu ai, tsaw ai bum ngu n nga ai. Nga dam na sa lung na yu timung, nau san na mu na n rai, anhte masha myi hte gaw. Rai timung, hpung shi a dagu hte madun dat yang, ndai ni nlang hpe gaw ngai jaw mayu ai ni hpe ngai jaw ai. Dai re ai majaw, nang gaw ngai hpe naw yang, nang hpe ngai jaw na, ngai hte pawng yang, ngai hte kanawn yang, nga na tsun yang, na a Karai Kasang Yehowa kaw na lai na, kadai hpe mung hkum naw hkum ku, nga na tsun na, dai kaw na daru na shachyut kau ai re. Hpa majaw nga jang gaw, mungkan na sutgan sut rai ni gaw, sutgan sut rai ni kaw nga timung, dai kaw asak n grin nga ai. Asak n nga ga, sutgan sut rai law, law magang, asak galu magang n rai. Ndai gaw yawn hpa hte kapyawn ai ni re. Re ai majaw gaw, nkau mi gaw, Karai Kasang a man hta gaw yak timung, Karai Kasang hte rai yang gaw kaja wa na baw re. Karai Kasang hte n rai yang, lu su timung, grit wa ai baw re. Hpa lam hta rai tim, kaja hte n kaja gaw, Karai Kasang hte rai jang she, kaja hku rai wa na, shing na hpung shingkang ngu ai gaw, n kaja hpe kaja hkra, kaja ai hpe mung grau na kaja hkra galaw ai, n sawm ai hpe sawm hkra, n kaja hpe kaja hkra galaw ya lu ai Madu hpe lu jang, lam shagu hta rai na re, kaja na re. Re ai majaw gaw, Karai Kasang a lam hte shinggyim masha myit nyan myit gaw n pung ai, Karai Kasang a ladat hte shinggyim masha ladat gaw sinpraw sinna, lamu hte aga gang ai san ai zawn zawn, gara hku mung shadawn n dang n pung ai hpe, dai ni anhte chye lu ga ai. Re ai majaw, anhte ni asak hkrung hkawm ai dai ni hta, anhte Karai Kasang hpe sha lata la nga ga, ayan lata nga ai hte Karai Kasang hpe madung dat na hkawm ai ni mung nga nga ai hpe mung anhte chye ga ai. Hpa lam hte hpa hpe tsun timung, myit masin hpe manaw yu wa gaw, majoi mi hpyi nga ai kun, teng sha kaja hku kamsham na tsun nga ai kun ngu gaw, anhte shinggyim masha shada gaw n chye ga timung, Karai Kasang gaw myit masin hpe shen yu ai wa, manaw yu wa chye ai majaw, anhte ni gaw jahkrit mi nga law laman hta, Karai Kasang hpe sha chyeju dum na, hpawt ni, hpawt din ni, gara hku rai wa na anhte n chye ga timung, Abraham hpe shi mungga kaw na woi shaw la ai dai ni hta, shi gara de sa na ngu n chye shangun ai gaw, lam dingdung shi n chye majaw, Karai Kasang hpe chyu sha manoi manat nga ai. Dai hku byin na matu Karai Kasang gaw chye ai majaw, dai hku byin shangun mayu ai majaw mung, Karai Kasang gaw shi hpe gara de sa na ngu n tsun ai hku rai nga ai. Rai majaw, anhte ni hpe mung hpawt ni hpa byin na ngu n chye shangun ai gaw, anhte hpe ayan manoi manat nna, lani mi ngut nna lani mi tinang lu ai nga ai hpe myit pyaw myit dik let, shakut ra ai ni hpe shakut, kabu ra ai ni hpe kabu nna gaw, lani mi mung kaman ni la jan shang mat wa ai, n shangun ai sha, kabu gara de chyeju shakawn let, ning rai nna, sak hkrung mat wa yang gaw, anhte yawng a matu Karai Kasang sharawng ai, Karai Kasang hpung shingkang dan dawng ai ni rai na re. Dai kaw she Karai Kasang a hpung shingkang gaw anhte ntsa dam shaman chyeju law law hte anhte kaw dan dawng wa na re, ngu na mung tsun n-gun jaw let, dai ni na ndai hpe anhte ginwang buga hpung masha yawng hpe n-gun jaw mungga hpe mung ndai kaw hpung tim ai law, chyeju ba sai.